Ilocano word of the day with Tagalog. How do you say lunch in Ilocano? Pangaldaw, pangaldaw. Sa Tagalog, for Tagalog speakers, pananghalian. Aglutluto isuna ti pangaldaw. Aglutluto isuna ti pangaldaw. Sa Tagalog, nagluluto siya ng pananghalian. Pangaldaw daytoy. Pangaldaw daytoy. Sa Tagalog, pananghalian ito. Dayta ti pangaldaw tayo. Dayta ti pangaldaw tayo. Iyan ang pananghalian natin. Iyan ang pananghalian natin. Nagimas ti pangaldaw tayo. Nagimas ti pangaldaw tayo. Ang sarap ng pananghalian natin. Nangankan ti pangaldaw. Nangankan ti pangaldaw. Sa Tagalog, kumain ka na ng pananghalian?